Sí, masha agradesido pa por t'ei awe i forma parti ofisial di lokual ku ta e apertura di Curaçao's International Sports Week. Laga mi kuminsá na felisitá Kòrsou unda ku nan a deklará ofisialmente e siman aki tur aña novèmber komo e Siman Internashonal di Deporte pa Kòrsou. I un inisiativa hopi bunita unda ku e konferensia awe e siman aki tambe ku ta parti di e selebrashon di Siman di Deporte pa Kòrsou. Unda ku nan ta trese diferente partnersnan huntu pa dialogá ariba e impakto i importansia di deporte den kada komunidat. Awe nos a touch diferente tópiko kaba, pero lo kontinuá durante dia ariba e tópikonan spesífiko di deporte i su impakto spesífiko riba e desaroyo di nos hendenan den nos komunidat, pero asta tambe e importansia di krea partnership pa invertí i krea aktividatnan ekonómiko por medio di deporte. E inklushon den deporte, unda ku nos tin ku zòrg pa tur hende tambe tin e e posibilidat pa ta partísipe deportivamente den un komunidat i hopi diferente otro tópiko. Mi ta kere un momento hopi inspirativo pa anos tambe, no solamente esaki ta krea un momentum pa mas kolaborashon, diferente kompania, organisashonnan presente ku ya kaba mi a hiba kombersashon informal kuné, pero tambe un momento bunita pa demostrá kiko e por ke ben ora ku e islanan ta traha huntu i Reino ta uni pa e mihó di nos komunidat. Sigur mi ta hopi kontento i honrá pa tabata presente awe, tabata orador mi mainta tambe, pero tambe mi ta look forward pa nos por tambe hasi i tuma akshonnan tangibel ku por trese impakto pa Aruba. Aki un dje nos ta bai papia over di e importansia di data den deporte pa Aruba. Nos tin ku bai kuminsá na demostrá ki impakto e bishitantenan ku ta bin Aruba pa lokual ku ta aktividatnan deportivo tin ekonómikamente i turístikamente i a base djesei tambe tuma desishonnan di maneho ku por no solamente trese mas oportunidat pa nos pais i nos komunidat pero tambe mas entrada pa pais Aruba. Awe nos ta papia di deporte, e siman aki ta selebrashon di deporte na Kòrsou, un momento hopi di inspirashon pa nos tur, pero mi ta kere tambe nos ta bai bèk ku hopi ambishon pa Aruba tambe por kontinuá na invertí ariba e mesun nivel aki.